Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko didakan Hesukristo. Adi na kitayhan ikaupat nga Domingo hapag kabanhaw o Domingohan maupay nga magbarantay. Ako Himarlet Kabuboy, Lector han Archdiocesan Shrine of Santo Niño. Para hanya na Gospel Power hawaray-waray. Matuod gud ini susumatan ta kamo. Anhin human nga nasulod han panon han kakarneruhan, nga diri na agi han aragian han turel, kundi nagsasakrang lahabisan diin, usahiya nga kawatan ng tikasan. Kundi anhin human nga nasulod pinaagi han aragian han turel, amo an magmarangno han kakarneruhan. Ginbubuksan ini han tinapuran han aragian han turel para haiya, ngan an mga karnero na mamati han iya tingog, kung iya gimpapanawag ang mga ngaran haniya kalugaringon nga mga karnero, nang gintutugwayan hiran niya pagpagawas han turel. Kung naigawas na niya ang iya kakarneruhan, naguuna hiya haira, nga nasunod haiya ang mga karnero. Kundi diri hira nasunod hinusa nga lumalangyaw, nagdadalagan hira paglikay haiya, tungod kay diri hira nakilala han tingog han mga lumalangyaw. Bisan ginamit ni Jesus ini nga pananglitan, waray gud hira pakasabot kung ano an iya karuyag igsumat haira. Sanglit nagsiring naliwat ni Jesus, matuod gud ini, susumatan ta kamo. Amo ako an aragian ngadtuhan kakarneruhan, mga kawatan ngan mga tikasan an nga tanan nga mga nagkaabot una haakon, kundi waray pamati haira an mga karnero. Ako an aragian ngadtuhan mga kakarneruhan, matatalwas anhin uman nga nasulod pinaagi haakon, ngan makasulod gawas sira, ngan makaagi ra hin panabsaban. Nasulod la ini usa nga kawatan basi mangawat, ngan mamatay ngan manruba. Kinanhi ako basi magkamayada hira hin kinabuhi, ngan maaangkon ininira hin labi kahura. Yan nga Domingo hi Jesus naghimang raw han maupay nga magmarangno, ngan sinundan han pagtambal han tawo nga buta. An mga punuan han simbahan, han mga Hudiyo nga amo an ginlalauman nga mga magbarantay. Asay lugod ang nagbiay-biay ug nagpakaraot han naupay nga tawo kay duro an ira pagtipa nga gintambal hiya ni Jesus. Hakatapusan, ira hiya ginlabog ngadto ha sinagoga, basi pagsirutan tungod han iya pagpahayag, han iya pagtuo. Ngan ang tawo na nagpukrat han iya mga mata, may gahom tikang han Ginoo. Niyan hingkit an Jesus ang tawo nga ginpalayas, iya ginagda hin paghingpit ha pagtuo han Dios. Ngan sugad han paupay nga magmarangno, gindarangad tuhan iya panon. Hapag katinuod, hapag himuan ni Jesus nga ehemplo han mga tikasan, ngan mga kawatan nga daw sugad han mga labaw nga punuan han mga Hudiyo nga nagtarhog nga naghatag hin sirot han natambal nga buta hin paging membro han magtinuohon. Didahini natuman an panaad han Dios pinaagi kan propeta Ezekiel nga nasiring, ako mismo ang manginginano nga magbabantay han akon mga karnero, hamaglangbo ang kabanwaan, akon hirap pakakaunon, ng tatagang ko hirahin maupay nga pahuwayan. Pamimilngon ko ang nagkakawara ngan ibabalik anan hisalaang, pagbubot ko ang ira mga piyang, tatambalon ko ang mga magsakit ngan babantayan hirahin maupay. Ginoo Jesus, ikaw ang tinuod nga magmarangno, haimo labusis kami na mamati. Mahiuyon unta permi kami haimo. Amen.